Borlangso Basa Teron arong ahavar ta isi kepaphidun-nei arong lo. Bangso arong along kedo Borlangso Lakhahini LP School pathu aklam along kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang helicopter pasundamdet pen aphi abangke bangso ahavar kachingthur angtheksi thekpon longle. Bonta labangso Borlangso Basa Teron arong kedo klimsomar atum sitame toklang ahin pachingthur ponlonang pura sorkar pen kipi Borlangso Lakhahini LP School ahem kibihek lapen thanbang atum ingni paprong paprangji aphan sahem kave ajok school ahem arlo amatsi steel almirah mate ason ason kethaponji aphan wardrobe pen danglok ason ason kenangji ason anta school ahem arlo amatsi jok nangthiplo. Bangso school along non amat men kachethapdun klimsomar aphai kelong atengke bang 42 an do. Lo kecharli klimsomar atum aphai ke-ongdung pen ajok asapvet school ahem alongsi chejokhetlo. Lapen thanbang inutvet ajok lo kethan aphan penang an akesung dolo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi tovar cholangpon. Bangso LP School along lo kethanvek thanbang Samson Jising Rengma kaningjepon atengke ingdeng isi pen ingdeng pho an kedo pen thanbang inutvet ajok lo kethan kasiksak thektiklo. Athe isi a-class aphan thanlote halapu abangke chonphrok. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen mathaponra thanbang inut nangpitha pusi kachiningri padopon. Department মই যোগ পোৱাটো ক্লাছ 1ৰ পৰা ক্লাছ 5লৈকে ছাবজেক্ট নটা 10টা ছাবজেক্ট আছে, from KG 1 to class 5লৈকে। Single teacher বহুত প্ৰব্লেম, এইটো কাৰণে কেতিয়াবাতো মোৰ বেয়াও লাগে, অহ, কেনেকুৱা কৰিম। ট্ৰান্সফাৰ দিছে হয়, চাকৰিটো লোকৰ চাকৰ কৰিব লাগে বুলিহে ইলো, নহ'লে বহুত বাৰ মই ডিষ্টাৰ্ব পাই আছোঁ। আকৌ আমাৰ SMC ফালৰ পৰা বহুত এপ্লিকেশ্যন দিছে, দৰ্খাস্ত দিছে, নিউজ লাইভত দিছে, ষ্টিল নাও ছিংগলহে হৈ আছে। কিন্তু আপোনালোকে অহাৰ কাৰণে মই এতিয়া কাৰ্বি ছাবজেক্ট টিচাৰে হওক বা বেলেগ এছিষ্টেণ্ট টিচাৰে হওক, এজনমান পঠাই দিলে হেল্প পাম বুলি ভাবিছোঁ। কাৰণ অকলেতো এইফালে ক্লাছ 1, ক্লাছ 2 বুজাই থাকিব, সেইফালে বেলেগটো চুম্প্ৰ কয়, সেইফালে যাব, এইফালে চুম্প্ৰ, ক্লাছটো ছেপাৰেট হোৱা নাই। এই বৈষম্যৰ নিচিনা ক্লাছ 1, 45 মিনিটছ বেল মাৰিলে মানে বেলেগ চেঞ্জিং হৈ থাকে, খুব ভাল লাগে তাত থকা জেগাটো। Lapen labangso school along inutvet ajok thanbang ke kopine si kedokokpo klimsomar atum aphan abangke kanohok dokok titiklo. Laso aputhak kedamtang apor ahut sitame kachiningri alamthe palelo. Lasi thanbang inut nangpivektha pusi kachiningripon. Lapen school building sitame nangpiponvektha pusi SMC amaiphu On Teron pen kachiningri padopon. Birta kimi nangkevanpi apot nanglitum aphan chorolo, lasi nelitum neli ladak school pen kachiningri dun kangtung abang ke lalo. Nelitum akesung thektik abang ke lalo mo pen sitame sir thanlo je dak single teacher. A-class abang ke LKG to class 5 a. Anke kethanji abang ta inutvet ma abidi jute. Anchot ta kali alangli training dopik. Labangso training aphi lote osomar abang ke kanohok thepik. Lalo. Lasi neli sitame dak BMC along sitame chiningri damlo, nelitum staff hoi pensi damlo. Sitame halaso ahut ne pipo pu alanglitum lamchak ne pidun pen nelitum ningthe nangpu sitame chonghong bomlo. Si la teacher abang ke nelitum aphan pivek nangji, single teacher pusi non second post tame mate language teacher tame pivek nangji pusi neli chiningrilo. Lalo he. Lasi la irum pen apotsi nelitum aphan school sitame building isi abang mesen nepi asonte mate nepi nangji pusi neli ahin pen sitame chiningrilo. News report, Karbi Anglong Live.